אונז האלט מיר דף ל' עמוד א', תנו רבנן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די sponsor פון די חודש, לזכות רבי משה בן חיה מרים מעכל רפואה שלימה, און פאר יוסף בן חיה רעכל גאלדע ניחא בת יוכבד רבקה, הצלחה בכל הענינים. אויך האט מען געבעטן מזכיר זיין לעילוי נשמת רבי שייע דוד בן רבי משה, די יארצייט איז געווען נעכטן, אייבערשטער זאל העלפן זאל זיין לעליית נשמתו. so מ'גייט ווייטער רעדן, ווען רעכנט מען זיך נישט ביי א certain הודאה פון די בעל דין, ס'איז circumstances ווען די בעל דין האט זיך מודה געווען, אבער אונז גייען מיר זיך נישט רעכענען וועגן דעם. תנו רבנן, האבן געלערנט, אמר להן אחד, איינער זאגט צו יתומים, אני ראיתי, איך האב געזען, אביכם שהטמין מעות בשידה תיבה ומגדל, איך האב געזען ווי ער באהאלט עס אין א שאנק, האט ער באהאלטן א מיליאן דאלער. ואמר, און דער טאטע האט געזאגט, דעמאלטס ווען ער האט עס באהאלטן זאלסטו וויסן, של פלוני הן, ס'איז נישט מיין געלט, ס'באלאנגט פאר ראובן, אדער של מעשר שני הן, ס'באלאנגט פאר הקדש, מעשר שני מ'דארף עס נעמען קיין ירושלים, איז אזוי, ווי איז געווען דער שאנק? אויב ס'איז געווען בבית אין די טאטע'ס הויז, דאמאלס לא אמר כלום. האט דער פרעמדע מענטש וואס זאגט אז ער האט געהערט פון די טאטע האט נישט קיין שום נאמנות, ס'באלאנגט פאר די טאטע, און ממילא קען די יורשים טון מיט די געלט וואס זיי ווילן. טאמער אבער איז געווען באהאלטן אין א שאנק בשדה אויפן פעלד, איז דבריו קיימין, דארף מען זיך יא פארלאזן אויף אים, אזוי ווי דער מענטש האט געזאגט אז ס'באלאנגט פאר א אנדערע מענטש אדער ס'באלאנגט פאר מעשר שני, מ'דארף עס געבן פאר אזוי ווי דער טאטע האט געזאגט. וואס איז פשט? וואס איז א חילוק? כללו של דבר, כל שבידו ליטלן. מ'רעדט וועגן א אפענע פעלד, it's not a gated פעלד, איז דעמאלס דבריו קיימין, ווייל ער האט עס געקענט נעמען, טאמער דו גייסט אים נישט גלייבן פארוואס זאל ער זאגן ליגנט, אויב ער וויל אמת'דיג בא'גנב'ענען וואלט ער געקענט פאקערען די געלט און טון מיט דעם וואס ער וויל. right, ס'איז סאך מער ווי א רעגולער מיגי, א רעגולער מיגי האט נישט אזא שטארקע כח, ווען ער קען עס physically טון וואס ער זאגט, דעמאלס איז עס שטערקער ווי א רעגולער מיגי. אין בידו ליטלן, טאמער ער קען עס נישט נעמען פון א באהאלטענע פלאץ, לאמיר זאגן ס'איז אין די הויז, דעמאלס לא אמר כלום, האט ער גארנישט געזאגט, די עד אחד איז נישט באגלייבט ווען ס'קומט צו געלט, דאס וואס ער האט געזאגט אז ס'ליגט אין די שאנק אין די dining room, ער קען נישט צוקומען צו די געלט, האט ער נישט קיין שום נאמנות. מ'רעדט וועגן בידו אדער נישט בידו, רבי סטעפאנסקי האט געברענגט א, מ'קען דאס נאכקוקן, כ'געדענק נישט די נאמען, אבער ער האט געזאגט פון א א פרוי איז געגאנגען אין איינע פון די states און ס'איז געווען דארטן א שנארער אין די גאס, א homeless מענטש אין די גאס מיט א פושקע, און האט זי גענומען איר גאנצע purse און אויסגעליידיגט whatever was inside. Turns out זי האט אריינגעלייגט בטעות איר רינג, זי איז ווייטער געגאנגען, ער האט שפעטער איבערגעקוקט די געלט זעט ער אז ס'איז דארט דא א רינגל, ער איז אריינגעגאנגען אין א pawn shop און ער פרעגט וויפיל איז עס ווערט, so they offered אים 4000 dollars right away. למעשה האט filters מענטשן וואס זוכן אים אויף גוטע מעשות, ער קוקט נישט חס ושלום אויף קיין YouTube. על כל פנים, האט ער גלייך באמערקט אז ס'איז א טייערע זאך, they're offering אים 4000 so quickly האט ער געוואוסט ס'איז א טייערע זאך האט ער עס צוריק גענומען. ער האט עס געברענגט די נעקסטע טאג, א טאג שפעטער איז זי צוריק געקומען זוכן, האט ער עס צוריק געגעבן, זי איז אזוי נתפעל געווארן אז ער האט עס צוריק געגעבן, she gave him way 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 more money, כ'דענק נישט וואס פונקטליך האט געגעבן, פארשטייט זיך פארגעס א מעשה, אבער על כל פנים suddenly האט ער געהאט קרובים און געהאט גוטע friends און שוין, אלעס איז געווען גוט, די life changed dramatically. על כל פנים, ס'איז געווען בידו, ער האט עס געקענט פאקערען, ער האט נישט, געווענליך די לייקן נישט פון זיין ערליך. ווייטער זאגט די ברייתא א צווייטע פאל, הרי שראו את אביהן שהטמין מעות בשידה תיבה ומגדל, אויב די קינדער האבן געזען ווי די טאטע באהאלט די געלט, ואמר און די טאטע זאגט של פלוני הן ס'באלאנגט נישט צו מיר, אדער של מעשר שני הן, איז אזוי, לאמיר קוקן אויף די tone of voice וואס די טאטע האט געזאגט, אם כמוסר, אויב עס איז געווען א לשון צוואה, אזוי ס'באלאנגט פאר יענעם, געב עס פאר יענעם, דבריו קיימין, ער האט געזאגט אזוי זאל מען טון, ס'באלאנגט פאר מעשר שני, דארף מען זיך אויפפירן מיט די דין פון מעשר שני. אבער אם כמראה, מ'קען זעהן, ער איז trying like, ער וויל נאך מ'זאל זיין גוט צו אים, מ'זאל, ער וויל זיי אויסנארן, ער וויל נישט מ'זאל מיינען אז ער איז א עושר, מ'וויל נישט suddenly גייט ער האבן אסאך מער expenses, מ'גייט ארדערן נייע furniture פאר די הויז, די קינדער ווילן האבן א ירושה, ממילא לא אמר כלום איז עס גארנישט, מ'גייט אננעמען אז ס'איז געווען די טאטע'ס געלט סך הכל, ער האט געוואלט אויסנארן די קינדער זאלן נישט וויסן אז ער האט אזויפיל געלט, ממילא קענען זיי טון איינמאל ער שטארבט, קענען די קינדער טון וואס זיי ווילן מיט די געלט. הרי שהיו מצטער על מעות שהניח לו אביו, די טאטע, זיי האבן געוואוסט די טאטע האט millions of dollars of cash, אבער זיי האבן נישט קיין אהנונג וואו ס'איז. ובא בעל החלום, ווער איז דער בעל החלום? השר הממונה להראות צו ווייזן פאר מענטשן ווי חלום איז. א מלאך, so רשי ברענגט אז ס'דא צוויי מדריגות, אמאל קען א בעל החלום זיין אדער א מלאך אדער א שין ד'. רוב חלומות קומען דורך א שין ד' זענען נישט אמת, דורך א מלאך איז עס יא אמת. אבער יעדע חלום האט אביסל דברים בטלים, און רשי איז מסביר, ווייל ווען מען ווייזט א חלום פאר א מענטש, די כח הדמיון gets involved as well, און דארט קומט אריין די שקר. so ער זאגט, טאטע זאגט אים אין חלום, דער שר החלומות זאגט אים אין חלום, די געלט ליגט ערגעץ, ואמר לו, און ער זאגט אים כך וכך הן, עס איז דא א מיליאן דאלער ליגן דארט, במקום פלוני הן. אבער זאלסט וויסן של מעשר שני הן. איז זה היו מעשה איז געווען אזא actual מעשה, ואומרים זיי האבן געזאגט אז דברי חלומות לא מעלין ולא מורידין זיי האבן טאקע געפונען די געלט דארטן, so מען גייט אננעמען אז די געלט איז געווען בחזקת חולין, ממילא קענען די קינדער טון וואס זיי ווילן. Now די חידוש פון די הלכה איז, וויבאלד מען זעט אז יש רגליים לדבר, אליינס האט ער נישט געוואוסט ווי די געלט איז, נאר דורך די חלום איז נתגלה געווארן ווי די געלט, אויב אזוי אפשר זאל מען גלייבן די חלום אינגאנצן, און מען זאל זאגן ס'איז מעשר שני אדער ס'באלאנגט פאר א צווייטער, זאג איך ניין, דער חלק איז דברים בטלים און מען דארף נישט טון אזוי ווי דער חלק פון די חלום. So איך האב א פעטער וואס דער טאטע איז געווען פון די סארט פוילישע וואס האבן אוועקגעלייגט געפאקט הונדרעטערס, ער האט קיינמאל נישט געוואלט דערציילן וואו ס'ליגט, ער איז פאר ער איז נפטר געווארן האט ער געהאט Alzheimer's, ער מיט די ווייב זענען ביידע נפטר געווארן, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואו ס'איז, מ'פארקויפט די הויז, אראפגעווארפן די הויז, אדער האט איינער עס געטראפן, אדער אדער ליגט עס נאך ערגעץ באגראבן אין איך ווייס נישט, shredded some place, but ס'כדאי at least איינער וואס דו trust, find somebody in the world that you trust, that you, וואס קענסט יא אויסזאגן אלע דיינע סודות, און שוין, אין טאראנטא איז געווען א גביר וואס איז נפטר געווארן, ער האט געהאט גע hire ט א family זאל אויסליידיגן די דירה, אין די kitchen האט מען געפונען אזעלכע. נישט געווען Folgers, ס'איז געווען Nescafe, די square פישקעס, יא, די, נישט די גלאזערנע, די פלעסטיק פישקעס וואס מ'פושט די קנעפל און ס'פליעט אויף אויף די דעקל, געפאקט, it didn't feel right, was too heavy, 200,000 דאלער cash, stacked, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ פאר נאך א הונדרעטער אינעווייניג, געלעגן פשוט אין די kitchen, so again, ס'איז כדאי צו זאגן, מ'זאל מודיע זיין, טאמער ס'איז נוגע פאר די אלע, זאגסט פאר די ווייב, זאגסט פאר די שווער, זאגסט פאר די שוויגער, I don't know, somebody find somebody that you trust. Okay. יא, כ'מיין אלעס ווערט געסאלווט מיט life insurance, דאס איז פשוט. Now, אנהייב פון די מסכתא האט מען שוין אויך געשמועסט וועגן חלומות, אונז האבן דערציילט די גמרא, מען האט צוגעצייכנט צו די גמרא און מען האט דערציילט אז ס'איז געווען איינער וואס האט געהאט א fender bender, א קליינע accident, האט ער געזאגט פאר זיין מחותן וואס האט זיך משדך געווען מיט אים דארטן, יענער האט אים געבעטן אז לאמיר גיין צו א mechanic, let's not file for insurance and I'll pay for it whatever it is. קומען זיי אן צו די body shop און די body shop זאגט 3000 דאלער. Now he was very surprised, he wasn't happy with the price, ער האט געהאלטן ס'איז ווערט ווייניגער, אבער בלית ברירה he agreed, האט נישט געהאט קיין ברירה ער האט באצאלט. ראש השנה ביינאכט האט דער victim, דער וואס האט געהאט his car fixed, געהאט א חלום אז זיין טאטע קומט אים אין חלום, טאטע האט שוין נישט געלעבט, און ער זאגט אים אז דו האסט 1000 דאלער וואס באלאנגט נישט פאר דיר. דו האסט 1000 דאלער וואס באלאנגט נישט פאר דיר. So אינדערפרי איז אויפגעשטאנען און געווען אביסל נערוועז, האט ער געמאכט א חשבון הנפש ווי קען זיין, וועלכע 1000 דאלער האב איך וואס באלאנגט נישט פאר מיר, ביז ער האט געטראכט אז קען זיין אז די proper evaluation פון די repairs איז 2000 דאלער, קומט אויס יענער האט מיך געצאלט א עקסטרע 1000 דאלער. איז ער געגאנגען פרעגן רב זילבערשטיין וואס ער דארף טון. האט ער געזאגט מן הדין איז זיכער ביסט נישט מחיוב צו באצאלן, ווייל מ'זעט אן די גמרא דברי חלומות לא מעלין ולא מורידין, דארפסט נישט. אבער, ס'דא א מהרש"א אין ברכות דף י"ח עמוד ב', אז די חלומות פון ראש השנה זענען מער אמת'דיג. פארוואס? היות ס'איז א יום הדין, be more careful מיט א חלום פון ראש השנה, you should take with a grain of salt. זאגט רבי יצחק, קען זיין ס'כדאי, גיי לפנים משורת הדין, געב עס צוריק, למעשה, יענער איז געווען פארווייטאגט, ס'איז א חלום ראש השנה, געב עס צוריק. אבער די חידושי הרי"ם דא שרייבט, אויב איינער האט געמאכט א נדר אין א חלום, דארף ער נישט האבן קיין היתר, היתר נדרים, דארף מען נישט מתיר נדר זיין. פארוואס? ווייל דברי חלומות, דאס איז special, ס'דא א reason פאר דעם, ס'איז על פי סוד, איז דאנערשטאג ביינאכט, פרשת שמות, איז דא א reason צו פיקסן, צו גיין די קאלענדער. על כל פנים, שוין, okay, מ'האט מיך מעורר געווען, איך האב געוואלט האלטן בסוד, we gotta keep it. על כל פנים. So, די חידושי הרי"ם שרייבט אז אויב איינער האט געמאכט א נדר אין א חלום דארף מען נישט האבן קיין היתר נדרים, פארוואס דברי חלומות, לא מעלין ולא מורידין, דארף מען נישט מתיר צו זיין א איסור. אזוי מען זאגט דא אפילו ער טוט נישט, אפילו עס איז נישט געווען מעשר שני דורך א חלום, דארף ער נישט היטן. Now דער רשב"א דינגט זיך מיט די חידושי הרי"ם, אבער דער מחבר אין שלחן ערוך, דער default פסק איז אז מען דארף נישט מתיר נדר זיין. די default די סתמ'דיגע שיטה איז אז מען דארף נישט. דער ר"ן ברענגט צו א גמרא אין נדרים אז אויב איינער האט געגעבן, אויב מען האט געלייגט איינער אין חלום אין חרם, שרייבט דער ר"ן אין נדרים אז מען דארף האבן א היתר, פארוואס? מען דארף מורא האבן, קען זיין אז מן השמים האט מען אים געלייגט אין חרם, ממילא זאל ער בעסער זאל ער גיין מתיר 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 חרם זיין, whatever, ס'דא א א תפילה וואס מען זאגט, ס'דא א נוסח וואס מען זאגט, התרת חרמים, מען זאגט עס טייל זאגן עס ערב ראש השנה אויכעט, אבער לגבי איסור והיתר זאגט מען אז דברי חלומות לא מעלין ולא מורידין. So די גמרא דארט זאגט וואס וועט זיין אויב איינער זעט אין א חלום מען לייגט אים אין חרם און נאכדעם האט מען אים מתיר חרם געווען, מען האט אים מתיר געווען שוין, דארף ער נאך אלץ האבן די התרה אדער נישט? זאגט די גמרא דארט מען דארף מחמיר זיין ווייל קען זיין אז די היתר איז פון די דברים בטלים פון די חלום, די bad part, די לייגן אין חרם איז פון איז די real reality, די מתיר זיין קען זיין איז פון די פון די דברי חלומות פון זיין שטותים ממילא. די לשון פון התרת חלום איז הן בהקיץ הן בחלום. יא. קען זיין, ניין, ס'איז מסופק, יא, דו ווילסט זיין, דו ווילסט שלאפן רואיג ביינאכט, אויב אזוי זיי מתיר. האב איך געפרעגט ר' דוד שמואל, וואס וועט זיין אז איך וועל חלומ'ען אז מען לייגט אים אין חרם, דארף ער עפעס טון? זאגט ער, וועק דיך שנעל אויף. Okay. געשטאנען אין משנה שתיים אומרים זכאי, און איינער זאגט חייב איז הלכה חייב, פארוואס? איז הלכה זכאי, you have two against one, מען גייט נאך דערויף. Now, וויאזוי, אסאך מאל שרייבט מען ארויס א ruling, you document די ruling, וואס גייט מען שרייבן? מכתב היכא כתיבי, וויאזוי גייט מען ארויסשרייבן די פסק? ס'איז דא געווען א מחלוקת פון די דיינים, גייט מען אריינשרייבן אז ס'איז געווען א מחלוקת אדער נישט? So רבי יוחנן אמר, מען זאגט נאר פלוני די victim, די וואס מ'האט מחייב געווען אדער מזכה געווען, גייט מען שרייבן זכאי. ראובן איז זכאי, מען דערמאנט בכלל נישט ס'איז געווען א מחלוקת. Don't mention the fight. די פסק איז guilty, די פסק איז innocent. ריש לקיש אמר מען שרייבט פלוני ופלוני מזכין, די צוויי האבן געזאגט אז ער איז זכאי, און לויט ריש לקיש גייט מען ארויסשרייבן בפירוש ווער האט געזאגט אז ער איז חייב. רבי אלעזר אומר מען שרייבט מדבריהן נזדכה פלוני, throughout פון די פסק פון בית דין, through די process of די legal process איז ארויסגעקומען ער איז זכאי, איז משמע ס'איז געווען א מחלוקת, מען האט גע'פסק'נט אזוי ווי די רוב, אבער מען שרייבט נישט אריין ווער יא און ווער נישט. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז די סברת המחלוקת? זאגט די גמרא איכא בינייהו לשלומי אי. טאמער דער דריטער דיין גייט דארפן באצאלן מנוסה בהדייהו, אויב ס'גייט אויסקומען אז די וואס די רוב וואס האט מחייב געווען האבן געמאכט א mistake, און מ'גייט אויסקומען that they were mistaken אין א עיקר הלכה גייען זיי דארפן באצאלן, so גייט מען דארפן באצאלן פאר די דריטע אויכעט אדער נישט? דלמאן דאמר לויט רבי יוחנן וואס האלט זכאי, מ'שרייבט plain זכאי, מ'שרייבט נישט קיין חילוק וועלכע דיינים איז משלם, גייט דער דיין, even though ער איז די מיעוט, גייט אויך דארפן באצאלן, ווייל ווען נישט ער האט זיך מצטרף געווען מיט די בית דין would only be two, וואלט נישט געווען קיין בית דין וואלט מען נישט געקענט פסק'נען. די גמרא גייט פרעגן דיין קשיא, דו פרעגסט געוואלדיג. יאסי באטניק פרעגט גוט רבותי. ממילא איז יעדע איינער equally חייב אפילו דער דריטער וואס they didn't agreed, they didn't agree איז אויך responsible. אבער למאן דאמר לויט ריש לקיש אז מען שרייבט פלוני ופלוני מזכין ופלוני ופלוני מחייבין, לא משלם, דארף נישט באצאלן, ער דארף נישט, ער האט קלאר געזאגט אז נישט מען שרייבט עס ארויס, אויב אזוי גייט מען נאר מחייב זיין די אנדערע צוויי, דער דריטער גייט זיין completely פטור. פרעגט די גמרא למאן דאמר זכאי, דער וואס זאגט אז ער איז זכאי, משלם דארף ער באצאלן, לימא ליה זאל ער זאגן צו די אנדערע דיינים, אי לדידי צייתינן, טאמער עטס וואלטס געגאנגען אזוי ווי יאסי באטניק, עטס וואלטס צוגעהערט צו מיר, אתון נמי לא שלמית, וואלט עטס אויך נישט געדארפט באצאלן, די פאקט that you argued with me is what put you into peril and you have to pay, what do you want from me? אלא נאר וואס דען, איכא בינייהו, די חילוק גייט זיין דשלימי אינהו מנתא דידייהו, די חילוק גייט זיין טאמער די צוויי גייען דארפן אויך צאלן די third portion, so למאן דאמר זכאי, לויט די שיטה וואס האלט מען שרייבט plain זכאי משלמי גייען די צוויי דארפן באצאלן א full refund, די צוויי גייען דארפן באצאלן דריי חלקים, ממילא שרייבט נישט אז ס'איז געווען א מחלוקת, האסט נישט די גיי צו די בעלי דין, בכל אופן he's gonna get paid, so there's no reason אריינצושרייבן ווער האט געזאגט זכאי ווער האט געזאגט פטור. ולמאן דאמר פלוני ופלוני מזכין ופלוני ופלוני מחייבין, לא משלמי גייען זיי נישט באצאלן פאר די דריטע דיין. So מ'גייט ממילא דארף מען בפירוש שרייבן ס'איז געווען א מחלוקת, אז אויב מ'גייט קלאר ווערן אז זיי האבן געמאכט א mistake, גייט טאקע די בעל דין באקומען נאר צוויי חלקים, two out of the three, פאר די דריטע וואס האט גע'פסק'נט אנדערש ווי זיי וואס האט באמת ריכטיג גע'פסק'נט, גייט ער נישט באקומען. פרעגט די גמרא למאן דאמר זכאי, לויט די שיטה וואס האלט אז מ'שרייבט ארויס אז ראובן האט געזאגט זכאי, משלמי דארפן די צוויי באצאלן פאר די דריטע חלק אויכעט, ולימרו ליה זאלן זיי זאגן צו די דריטע מענטש דער וואס האט זיך געדינגען מיט זיי, אי לאו את בהדן, ווען נישט דו זיצט מיט מיט אונז, לא הוה סליק דינא מידי, וואלט מען גארנישט גע'פסק'נט, פארוואס דארפן זיי באצאלן on his behalf as well? אלא זאגט די גמרא איך האב א אנדערע מהלך, איכא בינייהו די חילוק גייט זיין משום לא תלך רכיל בעמך, בעמך. רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט מען שרייבט ארויס פלוני זכאי, מען זאגט נישט ווער וואס ווען, מען שרייבט נישט אריין קיין פרטים, משום לא תלך רכיל, היות מען טאר נישט ארויסשרייבן ווער האט מחייב געווען ווער האט מזכה געווען, ס'איז דא א איסור רכילות, דערמאנט מען בכלל נישט די מחלוקת צווישן די דיינים, מען זאגט ארויס די final פסק and that's it, guilty or innocent. ריש לקיש אמר פלוני פלוני מזכין פלוני פלוני מחייבין, משום דמיחזי כשורקא, טאמער מען גייט נאר שרייבן אז ער איז חייב איז משמע אז יעדער איינער האט מסכים געווען, and we know אז מען האט נישט יעדער איינער מסכים געווען ממילא זאל מען עס ארויסשרייבן, ווייל even though די משנה איז געשטאנען אז דער וואס איז מגלה וואס יעדער דיין האט געהאלטן ער שרייבט ארויס וואס יעדער דיין האט געזאגט איז עובר איסור רכילות, האלט ריש לקיש דאס איז נאר ווען די דיין גייט נאך די דין תורה און זאגט איך האב מיך אמת'דיג אנגענומען פאר דיר, דאס איז א פראבלעם פון רכילות, but טאמער די פסק איז אזוי געווען איז אזוי די פסק געווען, דאס זעט נישט אויס ווי מיחזי כשורקא ס'איז נישט קיין איסור פון רכילות. און רבי אלעזר אית ליה דמר, ער האלט אביסל אזוי ווי רבי יוחנן אז מ'גייט נישט ארויסשרייבן ווער האט מזכה געווען ווער האט מחייב געווען וועגן א איסור רכילות, ואית ליה דמר, ער האלט אויך אביסל פון ריש לקיש אז ס'זאל נישט sound ען אזוי ווי ס'נישט געווען קיין מחלוקת ווייל דאס איז שוין נראה כמשקר, we have a technical problem ס'דארף זיין אינגאנצן מיטן אמת. הילכך, כתבי הכי, ממילא גייט מען ארויסשרייבן אזוי, מדבריהם צווישן די בית דין איז אויסגעקומען נזדכה פלוני יענער איז פטור, קומט אויס מיט דעם ביסטו יוצא ביידע חששות. איך שרייב ארויס א לשון וואס איז משמע ס'איז נישט געווען approved by everybody, אן ארויסשרייבן די איסור רכילות ווער ס'האט געהאלטן וואס. געשטאנען ווייטער אין די משנה, גמרו את הדבר, היו מכניסין אותן, מ'האט געענדיגט די deliberations, האט מען צוריק אריינגעברענגט, מען האט זיי צוריק אריינגעברענגט וכו'. פרעגט די גמרא למאן, ווער איז דער זיי, וועם האט מען צוריק אריינגעברענגט? אילימא לבעלי דין, וועסטו וועלן זאגן מען רעדט וועגן די בעלי דין, התם קיימי, זיי שטייען דארטן פארדעם, ס'איז נישט אין ערגעץ געשטאנען אין משנה מען האט זיי ארויסגענומען זיי זאלן דארפן צוריק אריינקומען, אלא נאר וואס דען לעדים, מען ברענגט נאכאמאל אריין די עדים זיי זאלן איבערזאגן די פסק. זאגט די גמרא כמאן, ווי וועמען גייט די משנה? דלא כרבי נתן, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. so די ברייתא גייט ברענגען צוויי מחלוקת'ן, צוויי separate מחלוקת'ן אין הלכות עדות. די ערשטע מחלוקת איז צווישן די תנא קמא און רבי יהושע בן קרחה, די צווייטע מחלוקת איז צווישן די תנא קמא און רבי נתן. they look similar, אבער ווען מ'לייגט צו אביסל די קאפ וועט מען זען ס'איז צוויי אנדערע מחלוקת'ן. so דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לעולם אין עדותן מצטרפת עד שיראו שניהם כאחד. ביידע דארפן זען די actual מעשה together, ביידע זאלן זען די זעלבע מעשה. רבי יהושע בן קרחה אומר אפילו טאמער זיי האבן געזען צוויי separate מעשות בזה אחר זה, but טאמער ס'איז פון די זעלבע ענין, למשל, ראובן האט געזען אז שמעון בארגט געלט פאר לוי זונטאג, דער צווייטער האט געזען ווי שמעון בארגט געלט פאר לוי מאנטאג, היות צווישן ביידע קומט אויס אז דער מענטש איז זיכער חייב, האלט די תנא קמא מען קען מצרף זיין ביידע. זאגט די ברייתא, ואין עדותן מתקיימת בבית דין עד שיראו שניהם כאחד, ביידע מוזן אריינקומען די הגדת עדות אין בית דין מוז ביידע זיין צוזאמען, in other words even if the two stories happened separately, די הגדת עדות מוז זיין צוזאמען. רב נתן אומר, רב נתן זאגט שומעין דבריו של זה היום, הער אויס ראובן'ס עדות היינט, וכשיבוא חברו למחר, שמעון וועט קומען מארגן, שומעין את דבריו, און צווישן ביידע וועט ארויסקומען א פסק. נאר אויב די משנה וויל זאגן אז נאכדעם וואס מען האט אויסגעפרעגט יעדע עדות ברענגט מען זיי נאכמאל אריין אין בית דין זיי זאלן עדות זאגן צוזאמען קומט אויס די משנה שטימט נישט אזוי ווי ר' נתן, ר' נתן האט געזאגט זיי קענען קומען separately. זאגט די גמרא לא, מען רעדט נישט וועגן די עדות לעולם לבעלי דינין, מען רעדט וועגן צוריק אריינברענגן די תובע מיט די נתבע, ור' נחמיה ס'גייט אזוי ווי ר' נחמיה וואס ער האלט אז מען נעמט ארויס די בעלי דין בשעת די דיינים are giving and taking are deliberating צווישן זיך. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ר' נחמיה אומר, כך היה מנהגן של נקיי הדעת שבירושלים, אזוי האבן זיך די ערליכע אידן פון ירושלים געפירט, מכניסין לבעלי דינין, מ'האט זיי אריינגעברענגט אין בית דין, ושומעין דבריהן, מ'האט זיי אויסגעהערט, און מכניסין את העדים, מ'האט אויסגעהערט די עדים, ושומעין דבריהן, מ'האט זיי אויסגעהערט, און מוציאין אותן, מ'האט ביידע ארויסגערוקט פון בית דין שטיבל, סיי די בעלי דין, סיי די עדים לחוץ, ונושאים ונותנים בדבר, ביז זיי האבן גומר געווען די קומען ארויס מיט א פסק, און דעמאלטס האט מען זיי צוריק אריינגעברענגט און אויסגערופן די פסק. פארדעם שטייט אין די משנה מען ברענגט זיי צוריק, ס'גייט אזוי ווי ר' נחמיה. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, גמרו את הדבר, מען האט געענדיגט די פסק, מכניסין את העדים, מען דארף צוריק אריינברענגען די עדים, און מען דארף זיי נאכאמאל אריינברענגען סוף כדי זיי זאלן נאכאמאל עדות זאגן, מען זאל צוזאמען לייגן די עדות. so לכאורה איז משמע נישט אזוי ווי ר' נחמיה, זאגט די גמרא ההיא דלא כר' נתן, אונזער משנה קען דאך מפרש זיין מ'האט נאר אריינגעברענגט די בעלי דין צוריק אין די פסק, אבער די עדים האט מען נישט געדארפט צוריק אריינברענגן וואס גייט אזוי ווי ר' נתן, די ברייתא לערנט נישט אזוי, די ברייתא זאגט מ'האט צוריקגעברענגט די עדים, אז מ'פרעגט א קשיא פון א ברייתא, יא, ס'איז נישט קיין סתירה, די ברייתא גייט נישט אזוי ווי ר' נתן. געשטאנען די ברייתא גופא לעולם אין עדותן מצטרפת עד שיראו שניהם כאחד זיי זאלן ביידע זעהן די זעלבע מעשה, רבי יהושע בן קרחה אומר אפילו בזה אחר זה, טאמער די תוצאה פון ביידע הגדות עדות זענען די זעלבע, דעמאלטס קען מען אויך פסק'נען accordingly. במאי קא מיפלגי וואס איז די שיטת המחלוקת? איבעית אימא קרא אויב דו ווילסט קען איך דיר זאגן אז ס'איז א פסוק, א גילוי פון א פסוק, ואיבעית אימא סברא טאמער דו ווילסט קען איך זאגן זיי דינגען זיך אין א סברא. איבעית אימא סברא, ווייל די תנא קמא האלט, אמנה דקא מסהיד האי לא קא מסהיד האי. ראובן זאגט עדות אויף א הונדרעטער פון זונטאג, ער זאגט עדות אויף א הונדרעטער פון מאנטאג, it's not the same hundred dollar bill, there's a different serial number for each bill. אמנה דקא מסהיד האי לא קא מסהיד האי, ממילא קען איך זיי נישט מצרף זיין. ואידך, די צווייטע תנא רבי שמעון בן קרחה האלט, אמנה בעלמא תרוייהו קא מסהדי, ביידע זאגן עדות א general rule, ביידע זאגן עדות אויף געלט, ביסט אים שולדיג הונדרעט דאלער, ממילא you could accept it. אין הכי נמי, דער זאגט עדות ער געבארגט זונטאג, דער זאגט עדות ער געבארגט מאנטאג, ביידע פון ביידע'ס ווערטער קומט אויס, ער איז שולדיג הונדרעט דאלער, at least, קען זיין 200, אבער א הונדרעט איז זיכער, אויב אזוי קענסטו איינמאנען. ואיבעית אימא קרא, אויב דו ווילסט קען איך דיר זאגן מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, די פסוק כתיב שטייט אין פסוק ביי שבועת העדות, והוא עד או ראה או ידע, כ'האב שוין אסאך מאל געלערנט א פסוק כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען וואס ס'מיינט, so א בעל דין וואס מאנט פון צוויי מענטשן, עטס האטס געזען וואס וואס טוט זיך דא, עטס האטס געזען ווי ווי איך בארג אים געלט, איך וויל עטס זאלטס קומען עדות זאגן אין my benefit, or whatever it should be, whatever די תורה איז, ער מאנט צוויי מענטשן קומטס מיט מיר אין בית דין עדות זאגן on my behalf, זאגן זיי זיי ווייסן נישט וואס צו זאגן, קען ער זיי צווינגען אין בית דין צו שווערן אז זיי ווייסן גארנישט. אויב נאכדעם וואס זיי האבן געשוואוירן גייען זיי מודה זיין אז זיי האבן געשוואוירן פאלש, איז דא א special קרבן אויף דעם, ס'הייסט שבועת העדות פון די קרבן עולה ויורד, even though זיי האבן זיך, היות זיי האבן זיך מודה געווען אז זיי האבן געשוואוירן פאלש דארפן זיי ברענגען א קרבן. נאר דער פסוק רעדט בלשון יחיד, והוא עד, but מ'רעדט וועגן צוויי עדים, מ'וועט באלד זען די גמרא proof אז מ'רעדט למעשה וועגן צוויי עדים. so והוא עד או ראה או ידע, ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ממשמע שנאמר היות עס שטייט שוין אין פסוק לא יקום עד. אז איין מענטש קען נישט זיין קיין עדות, איני יודע שהוא אחד, ווייס איך נישט אז ס'איז א עד אחד, פארוואס דארף דער פסוק זאגן אז ס'איז געווען א עד אחד? מה תלמוד לומר אחד? פארוואס דארף דער פסוק זאגן לא יקום עד אחד באיש? ס'שטייט שוין א לשון יחיד פון עד. נאר וואס דען, זה בנה אב, דאס איז א כלל וואס מ'לערנט ארויס פאר די rest פון שס, אז כל מקום שנאמר עד, ווען ס'שטייט אין די תורה די ווארט עד, אפילו עס איז א לשון יחיד, די ווארט עד, די definition פון די ווארט עד, הרי כאן שניים מיינט צוויי עדות, עד שיפרט לך הכתוב, חוץ טאמער די תורה גייט שרייבן אחד, עד אחד אזוי ווי מ'זעט דא, לא יקום עד אחד באיש, די תורה האט ארויסגעשריבן אז דא איז געווען איינער, ווייל סתם עד קען מיינען צוויי. די גמרא וויל ברענגען א ראיה פון די פסוק אז שבועת העדים רעדט זיך אז ס'איז געווען צוויי עדים וואס ער האט באשוואוירן, און אויב האט ער באשוואוירן איין עדות דעמאלטס גייט ער נישט ברענגען א קרבן, אפילו ער האט זיך מודה געווען ער האט געשוואוירן פאלש, א קרבן וועט ער נישט ברענגען, דער קרבן איז נאר אויב ס'איז געווען צוויי עדות וואס האבן געשוואוירן פאלש און זיי האבן זיך מודה געווען דעמאלטס דארפן זיי ברענגען א קרבן. ואפקיה רחמנא בלשון חד, די תורה האט ארויסגעשריבן והוא עד אין א לשון יחיד למימר צו זאגן עד דחזו תרוייהו כחד, זיי זאלן זען די actual מעשה אזוי ווי איינס, in other words it should be one story וואס זיי זאגן עדות און טאמער נישט גייט מען נישט קענען מצרף זיין די עדות צוזאמען. ואידך, די אנדערע טענה רבי יהושע בן קרחה גייט האלטן, והוא עד או ראה או ידע מכל מקום, וואס די פסוק זאגט או ראה או ידע איז מרבה עדות זיי קענען זיך מצרף זיין אפילו אויב עס איז געווען צוויי separate מעשות, ווילאנג דו האסט צוויי עדות וואס זאגן עדות די זעלבע תוצאה, that's good enough. שטייט ווייטער אין די ברייתא, ואין עדותן מתקיימת בבית דין, עד שיעידו שניהם כאחד, ביידע זאלן עדות זאגן אין בית דין צוזאמען. רב נתן אומר שומעין דבריו של זה היום, לכשיבא חברו למחר, שומעין את דבריו מ'וועט פסק'נען according צו ביידע. במאי קא מיפלגי וואס איז די סברת המחלוקת? איבעית אימא סברא אויב דו ווילסט קען איך זאגן אז ס'איז א סברה, איבעית אימא מקרא אויב דו ווילסט קען איך זאגן ס'איז א פסוק. איבעית אימא סברא, מר סבר, די תנא קמא האלט, עד אחד כי אתא ווען די ערשטע עדות קומט, וואס קען ער מחייב זיין? what's the strongest פסק וואס קען ארויסקומען? לשבועה אתא, סך הכל קען יענער מחייב זיין א שבועה. אבער לממונא לא אתא, ער האט נישט קיין כח אלס א עד אחד מחייב צו זיין anything מער פון א שבועה, מען קען נישט מאנען קיין געלט based אויף א עד אחד. אויב אזוי, ווען די צווייטע צווייטע עדות קומט, ווען די צווייטע עדות, ביידע עדות קומען עדות זאגן זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, consider איך each עדות האט א כח פאר שבועה אבער נישט פאר קיין געלט. איך קען נישט מצרף זיין צוויי עדות פאר שבועות that are equal money. ואידך, רב נתן, די צווייטע טענה האלט, אטו כי אתו בהדי הדדי בחד פומיה קא מסהיד, ווען צוויי עדים קומען אריין אין בית דין, זאגט יעדע איינער זיין הגדת עדות separately, אויב אזוי it's also not simultaneously, ס'איז איינס נאכן צווייטן, אלא מאי, אלא מצרפינן להו, מ'גייט עס צוזאמען לייגן each עדות separate. הכא נמי, אפילו זיי האבן נישט עדות געזאגט צוזאמען, לצרופינהו קען מען עס צוזאמען לייגן, so דאס איז די חלק הסברה. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט זאל איך דיר זאגן קראתא, א פסוק קען עס ארויסלערנען פון די פסוק, די פסוק זאגט, אם לא יגיד ונשא עוונו, והוא עד או ראה או ידע אם לא יגיד ונשא עוונו וגומר. איז דכולי עלמא ל' עמוד ב', יעדע איינער האלט כרבנן, דפליגי עליה דרבי יהושע בן קרחה, סיי די תנא קמא סיי רבי נתן האלטן אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך מיט רבי יהושע בן קרחה וואס האלטן אז מען דארף זען ביידע זאלן זען יענע מעשה, זיי דרש'ן עס פון די פסוק והוא עד בלשון יחיד וואס זאגט אז זיי דארפן דווקא זען די הגדות די ראיית עדות צוזאמען בשעת זיי שטייען צוזאמען. והכא בהקישא הגדה לראיה קמיפלגי, דא דינגען זיי זיך אריין, טאמער מ'גייט צוגלייכן די או ראה או ידע אם לא יגיד, אז די הגדת עדות זאל אויך זיין ביידע צוזאמען. so מר סבר מקשינן, די תנא קמא האלט מ'גלייכט צו הגדה לראיה, just like מ'דארף זען די actual עדות, אזוי אויך דארף די הגדת עדות אויך זיין צוזאמען. זיי זאלן אריינקומען אין בית דין דעמאלטס קען איך עס מצרף זיין, און מר סבר לא מקשינן רב נתן האלט ניין מ'גלייכט נישט צו הגדה צו ראיה ממילא even though מ'דארף זעהן די actual מעשה צוזאמען, די הגדת עדות קען אריינקומען each one separately. רבי שמעון בן אליקים הוה משתקיט עליה דרבי יוסי בר חנינא למיסמכיה, רבי שמעון בן אליקים האט געטון השתדלות אז רבי יוחנן זאל מסמיך זיין רבי יוסי בר חנינא, so ער האט געשתדלט פאר זיין חבר אז דער רבי רבי יוחנן זאל זיי זאל אים געבן סמיכה. קא מסתייע מילתא, ולא קא מסתייע מילתא, it wasn't happening, for some reason they didn't meet, the time was not right, it didn't happen. יום אחד בן אליקים געזעצן פאר רבי יוחנן, אמר להו האט רבי יוחנן געזאגט צו די תלמידים, מי איכא דידע, איז דא איינער וואס ווייסט אפשר הלכה כרבי יהושע בן קרחה או לא, ווער קען מיך זאגן הלכה למעשה? אמר ליה רבי שמעון בן אליקים, האט רבי שמעון בן אליקים געזאגט צו רבי יוחנן, דיין ידע, דער רבי יוסי ברבי חנינא ער ווייסט. אמר ליה האט רבי יוחנן געזאגט, אויב אזוי לימא איזי, זאל ער זאגן, זאג! אמר ליה האט רבי שמעון בן אליקים געזאגט, רבי, no problem, אבער ליסמיכיה מר ברישא, רבי, קודם געב אים סמיכה. He found the opportunity to put רבי יוחנן on the spot צו געבן סמיכה. סמכיה, ערלעדיגט, רבי יוחנן accepted. אמר ליה, האט ער געזאגט, האט רבי יוחנן געזאגט, בני, אמור לי כיצד שמעת, זאגסט, ער זאגט אז דו ווייסט, זאג מיך וואס האסטו געהערט וועגן דעם פסק? אמר ליה האט רבי יוסי בר' חנינא געזאגט צו רבי יוחנן, כך שמעתי אזוי האב איך געהערט, שמודה רבי יהושע בן קרחה לרבי נתן, אז די עדים דארפן נישט זאגן די עדות צוזאמען, פארוואס? just like לויט רבי יהושע בן קרחה דארף מען נישט מען זאל זעהן די actual מעשה צוזאמען, אזוי אויך דארף נישט די אגודת עדות זיין אין בית דין צוזאמען, היות די צוויי זאכן זענען connected איינער צום צווייטן, די הלכה איז אזוי ווי רבי נתן, ממילא by default ווייס איך די הלכה איז אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה. אמר, האט רבי יוחנן געזאגט לזה הצרכתי, פאר די סברה האב איך געדארפט געבן סמיכה, דאס איז עפעס א גרויסע בליץ טראפ, ס'איז א פשוטע זאך, השתא מה עיקר ראיה, די עצם מעשה פון די story, די עצם מעשה פון די עדות וואס זיי קומען דערציילן, בהדי הדדי, וואס אז טאמער ס'דארף זיין צוזאמען אדער נישט. אמר רבי יהושע בן קרחה לא בעינן ס'פעלט נישט אויס, הגדה די report פון די מעשה מיבעיא גייסטו מיר זאגן אז מ'דארף הוה אמינא מ'זאל עס דארפן טון צוזאמען, מאדאך אז מ'דארף נישט זעהן די עצם זאך איז זיכער מ'דארף עס נישט דערציילן אין בית דין, דאס הייסט אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן. די גאנצע מקור אז הגדה דארף זיין צוזאמען איז ווייל ס'שטייט לגבי ראיה אז ס'דארף זיין צוזאמען, און מ'האט ארויסגעלערנט דורך א היקש אז אויב די הגדה דארף זיין צוזאמען דארף די אז דורך היקש אז אויך די הגדה דארף זיין צוזאמען. אבער אויב איך האלט אז די ראיה דארף נישט זיין צוזאמען, איז זיכער אז די אגודת עדות דארף נישט זיין צוזאמען. אבער ס'איז נישטא קיין שום הוכחה אז ר' נתן וואס איז מכשיר אגודות separately זאל האלטן אזוי ווי רבי שמעון בן קרחה אז אפילו די ראיה זאל זיין separate, און ממילא אפילו אויב מען פסק'נט אזוי ווי ר' נתן איז נישט האסטו נישט קיין ראיה אז מען פסק'נט אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה און די ווערטער פון רבי יוסי ברבי חנינא האט נישט געהאלפן צו פושט זיין די ספק וואס רבי יוחנן האט געהאט. אמר ליה האט רבי יוחנן אויסגעפירט, but הואיל ועליתא, למעשה כ'האב דיך ארויפגעברענגט, כ'האב דיך מסמיך געווען, לא תרד זאלסט נישט אראפגיין, basically א ענין פון מעלין בקודש ולא מורידין, you are elevated, I'm not gonna throw you off ווייל ס'איז דא געווען א misunderstanding. אמר רבי זירא, שמע מינה איך זעה פון דער מעשה, גברא רבה, א חשוב'ע איד, כיוון דאיסתמיך איינמאל מ'האט אים געגעבן סמיכה סמיך, מ'קען עס נישט מבטל זיין even though ס'איז געווען דורך א טעות, מ'האט געמאכט א mistake. היות דער מענטש איז א אדם גדול וואס איז ראוי צו באקומען סמיכה, even though די story that brought you to the level אז מ'זאל אים געבן די סמיכה געווען א טעות, גייט עס נישט בטל ווערן. but טאמער האט מען בטעות גענומען א מענטש וואס איז א שטריק, ער באלאנגט נישט האבן סמיכה, מ'האט אים בטעות מסמיך געווען, גייט מען עס יא צוריק נעמען. so די חילוק איז אויב די טעות איז אין די גברא אדער אין די חפצא. אויב ס'איז אין די גברא איז א גרויסע מענטש באמת, נאר מ'האט אים סומך געווען בטעות, דאמאלס וועט ער בלייבן מוסמך. אבער אויב איז די טעות אין די גברא איז בכלל נישט ראוי פאר דעם אפילו די סיבה וואס מ'האט אים סומך געווען איז א גוטע סיבה, גייט מען מבטל זיין די סמיכה. מ'זאגט מ'איז אמאל געשטאנען ביי א לוויה האט מען געפרעגט פון א אדם גדול א ליטווישער גדול וויאזוי איז מען מגדיר א לוויה אין לומדות? How would you phrase it ס'זאל זיין it should sound לומדיש? זאגט ער דער מת איז געווארן פון א גברא איז ער געווארן א חפצא, it changed, the status changed. מ'האט געזאגט ער האט געפרעגט איינעם וואס איז די חילוק צווישן א האספיטאל און לעיקוואד? I hope nobody is offended over here Rabbi Eckstein. האט ער געזאגט אז אין די האספיטאל גייט מען פון life support, next step איז די freezer. אין לעיקוואד גייט מען פון די freezer צו life support. זאגט די גמרא ווייטער. Okay, if anybody is offended, האב איך. די בעסטע jokes זענען די וואס זענען אמת, וואס? איך האב נישט געוואלט גיין אזוי אזוי נידריג. שלומי קען זאגן. Listen, we have to get even אביסל, רבי סטעפאנסקי האט א special געשמאק ווען ווען מ'טשעפעט אביסל חסידים, so we gotta level the playing field a little bit. Okay. די גמרא גייט ווייטער דן זיין אויב די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון בן קרחה אז צוויי עדים וואס זאגן עדות אויף צוויי separate מעשים קען מען מצרף זיין לגבי געלט, ארויסצושלעפן געלט. so די גמרא גייט ברענגען צוויי אנדערע פעלער פון דעם. איינס איז א עד אחד זאגט עדות אז ראובן האט זיך מודה געווען אויף front פון מיר אויף א certain שטיקעלע קרקע אז ס'איז נישט זיינס נאר ס'באלאנגט פאר א צווייטן. און א עד אחד זאגט עדות אז ער האט זיך אויך מודה געווען אין front פון אים. די צווייטע מעשה גייט זיין א עד אחד זאגט אז פלוני האט געבארגט געלט פאר זיין חבר און א צווייטע עד זאגט עדות אויף א צווייטע מאל וואס ער האט געבארגט געלט. so צוויי אנדערע מעשות איינס איז וועגן הלוואות און איינס איז וועגן קרקע. אמר רבי חייא בר אבין אמר רב, הלכה כרבי יהושע בן קרחה, אז צוויי עדים זאגן עדות אויף צוויי separate מעשים קען מען עס צוזאמען לייגן ביי דיני ממונות, בין בקרקעות סיי טאמער די הודאה איז געווען אויף א שטיקעלע קרקע, בין במטלטלין סיי טאמער ס'איז געווען וועגן א certain הלוואה פון געלט אדער anything else. עולא אמר עולא זאגט הלכה כרבי יהושע בן קרחה דווקא בקרקעות, היות זיי זאגן עדות אויף די זעלבע שטיקעלע קרקע, דעמאלס קען עס ארבעטן, היות ביידע זאגן עדות on the same lot number, איז דעמאלס קען מען עס מצרף זיין, אבל לא במטלטלין, ווען ס'איז צוויי עדות זאגן צוויי separate הלוואות וועגן געלט אדער א חפץ, דעמאלס קען מען עס נישט מצרף זיין. אמר ליה אביי, האט אביי געפרעגט א קשיא צו עולא, הלכה, דו זאגסט די ווארט איז הלכה, מען פסק'נט אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה, מכלל דפליגי, sound עס ווי איינער קריגט זיך מיט דעם, די חכמים דינגען זיך מיט דעם. ואמר רב אבא אמר רב הונא אמר רב, מודים חכמים, די חכמים זענען מודה לרבי יהושע בן קרחה בעדות קרקע. ותנא רב אידי בר אבין בנזיקין דבי קרנא, דאס איז געווען א series פון ברייתות אויף מסכת נזיקין וואס קרנא האט פארגעלערנט אז מודים חכמים לרבי יהושע בן קרחה בעדות בכור. די הלכה איז אז טאמער איז דא א בכור פון א בהמה און מ'געט עס פאר די כהן, דארף מען עס גיין דארף די כהן עס נעמען קיין ירושלים, מ'דארף עס מקריב זיין, ער בלייבט איבער דארט מיט א קליין שטיקל פלייש. but טאמער איז דא א מום, א permanent מום, האט עס א הלכה ווי אזוי ווי חולין פאר די פאר די כהן, פאר די כהן, אבער עס האט אזוי ווי חולין ער קען מאכן א grill און טון מיט דעם וואס ער וויל. now די כהנים זענען נחשד געווארן אז זיי גייען לייגן א מום אין א בכור. ס'איז געווען אזא מין א בהמה איז געווען לאמיר געדענקען די אמאליגע vehicle די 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 product of profit, אלעס האט זיך ארום געדרייט די בהמות, so עס איז געווען א גרויסע שאד עס צו דארפן ארויסנעמען קיין ירושלים, so ער ברענגט א עד אחד אז די רעכטע אויער האט א לאך, און ער ברענגט א עד אחד אז די לינקע אויער האט א לאך, צווישן ביידע האט די בהמה א מום וואס ער קען וועגן דעם עס מאכן פאר חולין, איז די הלכה מען גייט מצרף זיין ביידע עדות מען גייט מתיר זיין די בכור, ווייל צווישן ביידע again ס'דא צוויי עדים אז די בכור מעג מען עסן. איבער עדות קרקע איז איבער עדות חזקה, עדות קרקע גייט זיין אז איין צוויי עדים זאגן עדות אז ער האט זיך מודה געווען אז די קרקע באלאנגט פאר א צווייטן, איבער עדות חזקה ווען מען רעדט אז צוויי עדות זאגן אז צווישן במשך 6 יאר איז דער מענטש דא געווען 3 יאר, אין other words ראובן זאגט עדות אז דער מענטש איז געזעצן אין דער פעלד די ערשטע 3 יאר פון די שמיטה cycle, שמעון זאגט עדות אז דער מענטש איז דא געזעצן די צווייטע 3 יאר פון די שמיטה cycle, קיינער האט נישט מוחה געווען, אויב אזוי קען איך צוזאמען נעמען ביידע און מען גייט אים לאזן האלטן די פעלד. די זעלבע זאך וכן שבבן ושבבת, מען וועט באלד זען די פרטים, אבער די הלכה לגבי א מענטש זאל הייסן א גדול אדער א גדולה, דאס זאל זיין שתי שערות, קענען צוויי אנדערע מענטשן עס צוזאמען לייגן. now די חכמים דינגען זיך נישט אויף רבי יהושע בר קרחה, נאר לגבי די צוויי עדות לגבי different loans. יעדע איינער זאגט אז ער איז מחיוב א certain אנדערע מעשה א אנדערע הלוואה. אבער זעהן מיר מפרש רב אבא רב אדא און רב אידא'ס ווערטער אז די חכמים דינגען זיך נישט אויף רבי יהושע בן קרחה לגבי קרקע נאר ביי מטלטלין אליינס, נישט אזוי ווי עולא האט געזאגט. זאגט די גמרא, גברא אגברא קרמית, דו פרעגסט מיך א קשיא פון צוויי אנדערע שיטות, מר סבר פליגי, עולא האלט אז די חכמים דינגען זיך אויף רבי יהושע בן קרחה אפילו ביי עדות קרקע, און מר סבר לא פליגי, רב אבא און רב אידי האלטן אז די חכמים דינגען זיך נישט ווען לגבי עדות קרקע. מאי וכן שבבן ושבבת, וואס איז די details פון די שאלה ביי גדול ביי גדולה? אילימא וועסטו וועלן זאגן אז אין אחד אומר איינער זאגט אחת בגבה, אז ס'איז געווען איינס אויף די רעכטע זייט, ואחד אומר אחת בכריסה, מ'נוצט א לשון פון די back אדער די stomach, but really מיינט עס צוויי אנדערע פלעצער אין די געגנט פון אותו מקום, האי חצי דבר וחצי עדות היא, די פאל וואס יעדע עדות זאגט נאר א האלבע מעשה, חוץ פון דעם וואס ס'האט נאר א עד אחד אויף א האלבע עדות, אין other words ווייל דאס וואס ס'האט נאר א עד אחד אויף יעדע האר, נישט צוויי עדים אויף איין האר, איז עס ממש א האלבע עדות. אבער ווען יעדע עדות זאגט נאר אויף איין האר אליינס איז עס ווייניגער ווי א האלבע עדות, ס'איז א האלבע זאך, יעדע איינער זאגט עדות אז ער האט געזען היות ער זאגט נישט עדות אז ער האט געזען צוויי האר, זאגט ער נישט עדות אז א זאך וואס זאל אים מאכן פאר א גדולה. נאר ווען דו גייסט נעמען ביידע זאכן דעמאלטס גייט זי ווערן א גדולה. אבער ס'דא צוויי עדים יעדע איינער פאר א האלבע זאך איז עס זיכער נישט קיין עדות. ווען איינער זאגט ער האט געזען אויף די רעכטע זייט, איינער זאגט אויף די לינקע זייט, איז עס נישט קיין עדות. אלא נאר וואס דען, אחד אומר שתיים בגבה, ער זאגט ער האט געזען צוויי אויף די רעכטע זייט אויפן פלייצע, ואחד אומר שתיים בכריסה, היות יעדע איינער זאגט אז זי איז א גדולה, even though זיי האבן געזען אנדערע סימנים קען איך עס יא צוזאמען לייגן און זי גייט האבן א דין א גדולה, היות ביידע זאגן עדות אז די גוף איז שוין א body of א גדולה, קען מען עס יא מצרף זיין. now back to די שמועס, איז די הלכה אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה ביי צוויי separate עדות'ן וואס זענען מחייב צוויי אנדערע חיובים, אדער דווקא ביי צוויי עדיות אויף די זעלבע געלט? אמר רב יוסף, אנא אמינא משמיה דעולא, איך האב געזאגט אין נאמען פון עולא, הלכה כרבי יהושע בן קרחה בין בקרקעות, סיי ווען מען זאגט עדות אז ער האט זיך מודה געווען אז די קרקע באלאנגט פאר זיין חבר, און בין במטלטלין, סיי ווען each פון זיי זאגט עדות אויף א separate הלוואה אז ער האט געבארגט פון זיין חבר. ורבנן דהתם ממחוזא אמרי, די רבנים פון די שטאט מחוזא האבן געזאגט אמר רב זירא משמיה דרב בקרקעות אין, יא די הלכה איז טאקע אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה דווקא ביי קרקעות, אבל לא במטלטלין, נישט ווען ס'קומט צו א עדות פון א הלוואה, ביי הלוואה איז די הלכה נישט אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה, רבי יהושע בן קרחה, ווייל מ'דרשנ'ט די פסוק והוא עד, זיי דארפן זיין צוזאמען אויף איין מעשה, ווען יעדער איינער זאגט אויף א separate הלוואה איז נישטא קיין צירוף צווישן ביידע, יעדער איינער רעדט וועגן א אנדערע אגודת עדות, וועגן א אנדערע מעשה. but ביי א קרקע פסק'נט מען יא אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה, even though זיי האבן נישט געזען די זעלבע הודאה, but ווען זיי זאגן צוזאמען די עדות קומט אויס איין מעשה, די פעלד באלאנגט פאר אנדערע מענטש, הייסט עס יא והוא עד און איך קען עס יא מצרף זיין. זאגט די גמרא, רב וואס זאגט אז די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה ביי הלוואה, ווייל זיי זאגן נישט עדות אויף די זעלבע געלט, לטעמיה ער גייט according צו זיין שיטה. דאמר רב, רב האט געזאגט, הודאה אחר הודאה, איין עדות זאגט אין front פון מיר האט ער זיך מודה געווען זונטאג אז ער איז שולדיג הונדרעט דאלער פאר שמעון, און די צווייטע זאגט אין front פון מיר האט ער זיך מודה געווען מאנטאג אז ער איז שולדיג געלט, אדער הודאה אחר הלוואה, א עד אחד זאגט ער האט געבארגט געלט אין front פון מיר זונטאג, די צווייטע זאגט אז ער האט זיך מודה, so די ערשטע האט געזאגט אז די עצם הלוואה האט ער געזען, די צווייטע זאגט אין front פון מיר האט ער זיך מודה געווען מאנטאג אויף די הונדרעטער מצטרפה, היות מען רעדט דא פון מען קען זאגן, היות ס'איז מעגליך צו זאגן אז מען רעדט ביי א פאל וואס ביידע האבן עדות געזאגט אויף די זעלבע הונדרעטער, דעמאלטס קען מען עס צוזאמען לייגן. but הלוואה אחר הלוואה, ווען יעדער איינער זאגט עדות אויף א different הלוואה, אדער הלוואה אחר הודאה, איינער זאגט אז אין front פון מיר האט ער זיך מודה געווען זונטאג אז ער איז שולדיג הונדרעט דאלער, און דער צווייטער זאגט אז מאנטאג האט ער געבארגט הונדרעט דאלער, דא איז אויך יעדער איינער זאגט עדות אויף א completely different זאך, ווייל זונטאג האט ער זיך זיכער נישט מודה געווען אויף די הלוואה פון מאנטאג, it didn't happen yet, עס מוז זיין מ'רעדט וועגן אנדערע געלט. אויב אזוי לא מצטרפי קען איך עס נישט צוזאמענלייגן, even though פון ביידע קומט אויס ער איז שולדיג הונדרעט דאלער, היות זיי רעדן נישט וועגן די זעלבע געלט, קען איך עס נישט צוזאמענלייגן. so ווען רב זאגט הלכה איז נישט אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה ביי מטלטלין, האט אזוי געזאגט לפי שיטתו ווייל ער האלט אז מ'קען נישט מצרף זיין נאר טאמער מ'זאגט עדות אויף די זעלבע הונדרעטע אויף די זעלבע געלט. זאגט די גמרא, אשכחיה רב נחמן בר יצחק לרב הונא בריה דרב יהושע, אמר ליה האט ער אים געזאגט, מאי שנא פארוואס זאל זיין א חילוק אנדערש הלוואה אחר הלוואה דלא, וואס זאגסט מ'קען עס נישט מצרף זיין, דמנה דקא חזי האי לא קא חזי האי, מ'רעדט וועגן אנדערע הונדרעטעס, they can't be talking about the same הונדרעטער. אויב אזוי הודאה אחר הודאה נמי, אמנה דקא מודה האי לא קא מודה האי. ס'איז זייער מעגליך אז די חיוב פון געלט ווען ער האט זיך מודה געווען אין front פון איין עדות האט ער זיך נישט מודה געווען אין front פון א צווייטע, נאר each פון זיי האט ער זיך מודה געווען אויף א different הלוואה. אויב אזוי פארוואס זאגסטו דא אז מ'קען עס יא מצרף זיין? זאגט די גמרא ס'רעדט זיך אז מ'האט זייער קלאר געמאכט, דאמר ליה להאי בתרא, דער לוה זאגט צו דער צווייטע וואס האט זיך מודה געווען אין front פון דער צווייטע, והאי מנה דאודיע ליה קמך, פאר די הונדרעטער וואס איך בין מודה אין front פון דיר זאלסטו וויסן, אודיע ליה ניי, I'm sorry, אודיע ליה נמי קמי פלוני, האב איך מיך אויך מודה געווען אין front פון די אנדערע עדות, קומט אויס די צווייטע ווייסט אז ביידע הודאות איז אויף די same loan, אויב אזוי קען איך עס, same transaction, קען איך עס מצרף זיין. פרעגט גמרא okay, you solved the second half of the story, אכתי בתרא ידע, די צווייטע ווייסט טאקע וועגן די ערשטע, אבער קמא לא ידע, די ערשטע ווייסט נישט וועגן די וועגן די צווייטע, he didn't know about it, וויאזוי קענסטו עס מצרף זיין? ס'הייסט נישט ווי אי עד, דאס איז א אגודת עדות א joint פון צוויי עדים. זאגט די גמרא ס'רעדט זיך דהא דאזיל, ער גייט צוריק אמר ליה לקמיה, ער גייט צוריק גיין צו די ערשטע עדות זאלסט וויסן, האי מנה דאודיע ליה קמך, די הונדרעטער וואס איך האב מודה געווען אין front פון דיר, זאלסטו וויסן, אודיע ליה נמי קמי פלוני האב איך מיך אויך מודה געווען פאר די צווייטע. so דא ווייסט יעדער איינער אז מ'רעדט נאר וועגן איין הונדרעטער ממילא איז still considered והוא עד. אמר ליה האט ער אים געזאגט, תניח דעתו, דעתך, דעתך, איך וויל דיך באדאנקען, שהסנחת את דעתי, you calm me down, האסט מיך געענטפערט א גוטע תירוץ. but רב הונא איז נישט געווען happy פון די תירוץ, אמר ליה האט ער אים געזאגט, מאי נחית, really? Seriously? דאס איז נישט קיין גוטע תירוץ, פארוואס די רבא ואיתימא רב ששת, רבא אדער טייל האבן געזאגט אז ס'געווען רב ששת, שדי בה נרגא האט אריין געשיקט א האק אין דער קשיא, אין other words, ער האט אפגעפרעגט דער תירוץ ממילא we can't rest with it, ווייל לאו היינו הודאה אחר הלוואה, איז דאס נישט די זעלבע פאל אזוי ווי זיך מודה זיין נאך א הלוואה? אויב דו זאגסט אז יעדע עדות דארף וויסן פון די צווייטע אגודת עדות וואס האט זיך מודה געווען פאר א צווייטן וועגן די אנדערע loan, ער זאגט איך בין מודה אין front פון דיר אויף די מנה וואס איך האב וואס איך האב געבארגט פון מיין חבר אין front פון די אנדערע, נאכדעם גייט ער צוריק צו דער ערשטע און ער איז מודה אין front פון אים אויף די מנה וואס איך האב געבארגט פון די צווייטע, פארוואס דארף מען האבן די זעלבע דין צוויי מאל? so פאר מען גייט ווייטער, רבי אביגדור מילער ביי אזא סארט גמרא would get excited, ער האט געזאגט קוק, דער מענטש האט געזאגט א statement, מען האט געפרעגט א קשיא און ער האט געענטפערט א תירוץ, he could have been quiet, און ער וואלט געווען א hero, ער האט געענטפערט א גוטע מהלך אין תורה, everything is good. זאגט יענער, איך דאנק דיך פאר די תירוץ. זאגט ער, אה, ס'איז נישט קיין גוטע תירוץ. איך האב א קשיא, ס'איז אפגעפרעגט. so ער פרעגט זיך אליינס אפ. דא זעט מען די אמת'קייט פון תורה אין א law firm, אין א court case, it would never happen. דער lawyer ווייסט ער זאגט ליגנט, ווילאנג די עולם קויפט די מעשה, he is good to go. דא ער פרעגט זיך אליינס אפ, יא דאס איז די כח פון תורה. אמר ליה האט ער געזאגט צו רב הונא, היינו דשמיע לי עליכי, דאס וואס איך האב געהערט אויף דיר, די מענטשן פון די שטאט האבן געזאגט, דרמיתו דיקלא וזקפיתו להו, עטס האקטס אפ א טייטל בוים, און נאכדעם ווילט עטס עס צוריק איינפלאנצן. just like איינער האקט אפ א טייטל בוים it's not gonna work, אזוי אויך דו ענטפערסט א תירוץ וואס איז completely אפגעפרעגט. ער זאגט אזוי, ווען איך ווען איך וואלט געפרעגט א קשיא, דו זאגסט די תירוץ היינט, מארגן אדער א טאג שפעטער האסטו א פירכא, דעמאלטס וואלט איך נישט געהאט קיין טענות. פארוואס? האסט געענטפערט היינט א תירוץ, האסט איבערגעטראכט ביינאכט אין בעט, און האסט געהאט א קשיא. but בשעת דו זאגסט די תירוץ, I accept it, I give you my stamp of approval, גלייך זאגסטו מיר א קשיא, ביסט א בונה על מנת לסתור, this is not the way it should work. פון פאר מ'גייט ווייטער, ווען מ'האט געבויט די ישיבה אין טעלז, דער ראש ישיבה האט געהייסן הרב גארדאן, אדער רבי יחיאל מעכל אדער רבי אליעזר, כ'דענק נישט צו ס'איז געווען דער טאטע צו דער זון, איינער פון די צוויי ליטווישע גדולים. בקיצור האט ער אריינגעברענגט די contractor און אים געוויזן אויף א certain חלק פון בית מדרש וויאזוי ער וויל עס האבן, די א patent ווי אזוי עס צו בויען. וויאזוי, some details, פרטי פרטים וויאזוי עס צו בויען. נאך אפאר וואכן קומט זיך די contractor that this project failed, it collapsed, עס האט זיך נישט געהאלטן. די אוי אוי, איך האב פארגעסן צו זאגן, איך האב געבויט די, איך האב געגעבן די plans according צו א מהלך אין תוספות. למעשה האב איך אפגעפרעגט די מהלך אין תוספות און ממילא it didn't work, but sorry you had to go through it. זאגט די גמרא, נהרדעא אמרי, נהרדעא האט מען געזאגט אז יעדע עדות פון צוויי עדים לגבי געלט, בין הודאה אחר הודאה, בין הודאה אחר הלוואה, בין הלוואה אחר הלוואה, בין הלוואה אחר הודאה, ביי די אלע זאכן מצטרפות. אבער אפילו ביי א פאל וואס מען זאגט נישט עדות אויף די זעלבע געלט, קען איך עס נאך אלץ מצרף זיין, ווייל צווישן אלע קומט אויס אז דער מענטש איז שולדיג געלט. כמאן ווי וועם גייט עס גיין? כרבי יהושע בן קרחה, די נהרדעא האבן גע'פסק'נט אזוי ווי די צווייטע וועג וואס האבן געהאט בשם עולא, די הלכה איז אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה, סיי טאמער מען זאגט עדות אויף די געלט, סיי טאמער מען זאגט עדות אויף אנדערע געלט, either way גייט מען אזוי פסק'נען. On that note לאמיר באדאנקען Rabbi מינצלערס פאר דערמאנען צו stop ן די recording.